Zot obzektif, se get zot lintere. Pa Isha, to ena rezon. Me get zot lintere e lintere zot fami. Se tou. Nou prev lor prev. Zot metod, kraz ladverser. Bizin fini li. Li pa gagn drwa viv, li pa gagn drwa existe li. Bizin enn politik de vanzans, sa zot metod. Konfiske liberte bann Morisien, seki pe fer azordi lor Facebook. Anpes bann Morisien koze, servi represion, menas. La mo konn enn dimoun aze ki pros ar nou, ki pe fer so travay profesionel, li dan laz. So bann fami inn amenn de carers pou okip li. Lakoz li pros ar nou, ou pou krwar inn al menas sa bann madam la, pou dir, "Be zot zanfan perdi travay, zot travay pou sa boug la." Boug la inn bizin met sa dimoun dan laz. Sa kalite travay la ki zot fer, samem nou bizin sanksionn zot. Sa bann pouritir la bizin met dan poubel, kouver poubel enn sel kou, pa releve ankor sa. Nou finn kree bann nouvo minister pou prepar lavenir. Nou finn egalman kree, nou finn angaz nou dan diplomasi ekonomik. Kailash Purryag la, li ti koumans li. Kamarad Arvind inn vinn minis zafer etranzer, inn kontigne sa prosesis la. Diplomatik, ekonomik, bann la pa kone ki vedir sa, hein? Zot inn amenn tou dimoun la. E Moris enn ti pei. Nou finn resi kree enn zonn ekonomik maritim de 2.3 kilomet kare. Ou kone ki sa vedir, hein? Konbien pei met ansam, li pli gran. Nou finn, Parti Travayis finn zet lebaz de lil Moris modern. Nou finn konstrir sa nasion morisienn la gras a nou kiltir de tolerans, de diversite, nou bann valer de diversite e nou vizion de devlopman de lekonomi.